Nasurok 31.36 million a pinuon wenno gatad ti marijuana ti nadiscobre dagiti otoridad iti Mountain Province ken Kalinga baban iti marijuana eradication operation. Maibasar iti report ti Mountain Province Police Provincial Office na discovery ti upat a plantasyon na namulan iti 140,000 fully grown marijuana plants ken 84,000 a marijuana seedlings iti Mount Makaguong. Dagos met dagitoy a naparot ken nauram iti mismo a lugar. Agtultuloy met ti isa-isayang katda nga investigasyon tapno maduktalan ti posible a plantasyon kadagiti kabangibang pay a lugar ken makemeg dagiti individual a responsable iti panakaimula dagitoy. Kabayatan na, dagos met anang isayang kat ti pulisya iti tree planting activity iti nasawa bantay kas paset ti rehabilitation. Tinaso abantay ket nauram gapo iti forest fire. Na isayang katmet ti tree planting activity kasungbat iti nakarong epekto ti illegal marijuana cultivation iti aglawlaw. May sa arason iti forest fire iti naso lugar ti panaguma tapno mamulaan iti marijuana.